Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay taki runa Karmento nisqata, imarayku kay suscriptor Sobi Fox nisqa mañarimun uj taki kay taki runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariman tukuy kay runamasinchis kay España suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay taki runamanta takiymantawan. Chayman hina chay yachay hap'ikusun umanchispi. Hinallatataj kunan p'unchay apachiy munani uj hatun napaykunata pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaski apachimuwanku, paykuna kanku: Junio Suni, Mónica Russell, Andrea Ruiz, Lidia Colec, Pataperreando. Chaykunapaq allinchamusqas kachunku, hinallatataj mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisa Castilla Gallupi runa más. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les saludo desde España. Hoy les traigo al artista Karmento a petición del suscriptor Subifos. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también pedirles a todos los hermanos españoles y aquellas personas que conocen a esta artista que comenten todo lo que sepan con respecto a ella y a la canción. También quiero enviar un gran saludo a aquellas personas que se han suscrito, que me han enviado mensajes. Ellos son Junio Suni, Pataperreando, Mónica Rutzel, Andrea Ruiz, Lidia Colec. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de diferentes géneros musicales, casi de todos los artistas de Sudamérica y también del mundo, se puede decir. Como también les puedo pedir que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, como también ellos pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas, siempre y cuando que los artistas que sugieran dejen que suba la reacción, porque otros me bloquean. Pero bueno, la canción que vamos a escuchar es La Manchega en la azotea. En quechua sería Wasipatapi Manchega Kasan. Eso es lo que vamos a ver y escuchar, y como siempre, lo que yo entienda, piense o sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Kunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina tukuy sientekusqaykichista qhelqarimuychis, ¿sí? Chayman hina noqa ñawriytawan qhelqamusqaykichis, kunan qallarina qhawayta uyariyta kay Karmento. Y si es cierto que esta vida es como una escalera, subiré corriendo y hasta la azotea a ver si viene un viento y me pone a bailar. Y si me pongo chula saco el sol por donde quiera y me pongo la tristeza por montera a ver si viene un viento y me la echa a volar. ¿Qué puedo decir de Karmento? La primera vez que escuché una de sus canciones me sorprendió, me gustó mucho. Y también decir este vídeo, es como conectar con su pueblo, como decir, regresar a su infancia, regresar a lo que hacía de niña, como muchos de nosotros hemos vivido en los campos. Yo especialmente recuerdo muchas cosas, los juegos que hacía. Aquí, si se dan cuenta, las personas que están con picos parecen que fuesen los espantapájaros. Y ella como niña, como cuando jugaba dentro de los sembradíos, ¿no? Eso es lo que pienso. No sé si ustedes sienten eso, pero eso es lo que pienso, ¿no? Recordar, ir a visitar su pueblo, recordar su infancia, todo eso. Noqanini llaqtamasis kay takiy runa uyarirqani, chaymanta pacha munani uyariyta imarayku sumaq takiynin. Chantapis kay takiy imaynatachus takimusan cosa kasan imarayku yuyarisanmanpis hina huch'uy kasaqtin niman, maypichus llaqtapi pukllakuq, imaynatachus chaqray chawpipi chinkaytawan chaypi pukllakamuq. Chay imaynatachus sach'aman ruwasqa espantapájaro nikun, chay manchichinanpaq p'isqosman mikhunanpaq chajrata, chayman hina phullakushan. Ichapis payqa kay takiy ruwan yuyarikunanpaq imaynachus hallp'an, imaynachus llaqtan, chayman hina takimun. Qankuna ima ninkichistaq? Nimuychis kunan uyarinallapuni. Y si canta la manchega a la orilla de una era, y verás como los almendros y los olivares todos florecidos salen a bailar. Con el aire de la sierra removiendo todos los pinares, no contengan los tacones, saca los salones, cacarea, cacarea. Que si es cierto que esta vida es como una escalera, subiré corriendo y hasta la azotea a ver si viene un viento y me pone a bailar. Y si me pongo chula, saco el sol por donde quiera y me pongo la tristeza por montera a ver si viene un viento y me la echa a volar. Y en las matas de romero volotean las abejas y al compás de tu aleteo, de tu bamboleo, quieren las jodidas revolotear. Veo que esta artista está muy arraigada a sus costumbres, a sus tradiciones, porque eso es lo que siento en este vídeo. Es muy importante, por eso digo que los artistas, así sean de distintos países, ellos siempre quieren transmitir de dónde son, qué tienen los paisajes. Ustedes mismos vean si son similares a nuestros países, todo eso, algunas costumbres, ¿no? Yo veo que Karmento es una mujer muy suelta, muy versátil, porque tiene esa facilidad de transmitir lo que ella hace. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa sumaq munakunman llaqtanta, imarayku? Takimusqan, nimusqan chay sutista tukuy ima uqharimun, chayqa culturanmanta, maypichus rikhurimurqa kay pachapi, llaqtanpi, imatachus ruwanku chayta takimun. Chayman hina nini payqa mana p'inqayniyuq tukuy ima rikuchimun, chayqa sumaq. Chayraykus nuqa nini maymantachus kanki chayta munakunayki tiyan, ama chinkachinaykichischu tiyan, Kunan uyarina. Y si sientes que te pica esta extraña seguidilla, justo en las castañuelas frías, las hojuelas cacarea, cacarea. Y si es cierto que esta vida es como una escalera, subiré corriendo y hasta la azotea a ver si viene un viento y me pone a bailar. Y si me pongo chula, saco el sol por donde viñedo. quiera y me pongo la tristeza por montera a ver si viene un viento y me la echa a volar. Lele, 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 Buena canción y el ritmo de las castañuelas, todo, siempre, ¿no? Su esencia de española, ¿no? Las castañuelas, tantas cosas que ha enseñado el viñedo, y en muchos países también hay viñedos, hay mucha conexión. Lo importante es no desconectar, no desarraigarnos, ¿no? Sino hay que arraigarnos a todo lo que tenemos en nuestros pueblos, sus costumbres, de sus tradiciones, ya sea en canto, en baile, en gastronomía, en todo. Hay que aprender de ellos porque de ahí sale todo lo que nos metemos nosotros al cuerpo. Karmento, una artista que me gusta a mí, de lo poco que he escuchado me gusta. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun sumaq chay uyarina qhawankichis viñedos nikun maypichus uva chay mikhurisan imaynachus llaqtanchispi tiyallantaq viñedos maypichus vinos ruwarinku wak llaqtaspipis ichapis tiyallantaq chayman hina qankuna qhawarisqanaykichis tiyan. Chayman hina ñuqanchis ma qunqananchischu tiyan imatachus kasqanchis yachananchis tiyan imaynachus takiyninchis, tusuyninchis, mikhunanchis, tukuy ima. Imarayku chayman hina ñuqanchis mikhunchis, chayman hamun hatun llaqtaman mikhunas chayman mikhunku. Hinallatataq niriman saqisaq kay link canalninman qankuna rinaykichispaq qhawarikamunaykichispaq kay takiyta, chayman hina suscribikunkichis, munani nispa qunkichis, qillqarimuychis. Chaskitataj jina apachichis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman jina yanapasun. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal de Carmento para que ustedes vayan a ese canal a dar me gusta, a suscribirse, comentar, dar like y compartir con todas sus redes sociales, ¿no? Así vamos a seguir apoyando también a Carmento. Espero que les haya gustado la lección. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Tinkunanchiskama, llaqtamasis.